Көтөрү иитии барыстаах, Аммалар ону өйдөөн көтөрү иитэр фермаланнылар. Аммалар түргэнник ситэр салааҕа хото ылсан эрэллэр. Бу күннэргэ Мэҥкэр хаһаайыстыба улууска бастакынан көтөрү иитэр ферманы арыйда. Хас да хайысханан тэҥинэн дьарыгырар хаһаайыстыба саҥа тутуутун биһиги улуустааҕы корреспондеммыт Тамара Сметанина тиийэн көрдө. Мэҥкэрдэр көтөрдөрүн ферматын Агростартап бырагыраама нөҥүө ылбыт үптэринэн итиэннэ кус-хаас ферматын тэринэргэ көрүллэр анал иэс үбү эбэн уопсай 5 миллионтан тахса суумалаах хотону туттан ахсынньы ыйга үлэҕэ киллэрбиттэр. Хотон үчүгэй этиҥҥэ быйыл хойутуу да буолуо киллэрбиппит. Элбэх үлэһиттээххиний? Билигин икки үлэһиттээхпит. Оттон будущем баар элбэтиннэрэбит буолуо үлэһиттэбитин. Эбии хотон тутаары гынабыт. Ферма 500 төбөҕө диэн анаммыт эрээри билигин лаппа элбэх көтөр турар. Билигин манна кууруссалар, хаас араас көрүҥэ, индюктар, перепелкалар уонна кустар бааллар. Олор бааллар. Тугунаҕыный? Кууруссаларбын аһатабын, хастабын, уонна балары аһататылыыбын. Күллэ хасыт аһатабын уонна киэһэ эрэ аһатабын. Мөҥкөрдөр көтөрдөрүн бэйэлэрэ инкубатор нөҥүө таһаараллар, ону тэҥэ инкубационнай сымыыттарын сакааһынан улуустарга, Дьокуускай куоракка тарҕаталлар. Быйылгыттан хайдах эрэ гынаммыт инкубационнай сымыытылар туһуттан индюктары хаалларбыт киһи диэн толкуйдуубут. Тоҕо диэтэххэ, саастан сааһын ахсын куруук биир проблеманы көрсөбүт, инкубационнай сымыыт индюк киэнэ дефицит буолан хаалар, суох буолан хаалар. Ол ол кэтиһиитигэр, манаһыытыгар сылдьабыт. Ол иһин быйыл быйыл хаалларан көрөн эмиэ кыстатан көрбүт киһи диэн баҕаһына. Онтон улууска бастакы көтөр иитэр фермералар үөрүүлээх түгэнигэр өрөспүүбүлүкэ экономика министрэ Майя Данилова кэлэн ыалдьыттаата. Министр маннык фермалар аһыллаллара олус суолталааҕын уонна наадалааҕын бэлиэтээтэ. Приветствуется это направление в наше, ну, очень сложное время, когда необходимо обеспечивать население собственной продукцией, и правительство будет уделять большое внимание именно вот созданию таких ферм, их расширению, развитию. Бу курдук мэҥкэрдэр инникитин нэһилиэнньэни кууруссанан, көтөр этинэн толору хааччыйар былааннаахтар. Итиэннэ быйыл дьиэ кэргэн граныгар кыттан көтөрдөрүн ферматын улаатыннарар баҕалаахтар. Тамара Сметанина, Илья Лыткин, Саха телевидениетэ, Амма.